We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Bicol region, in the Philippines, and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos, maray na hapon mga kapuso. Uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang mga pinakadarakula sin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Catherine Henry. Kami ang tropa ning katotohanan, mahatod din mga baretang mayong pikikilingan, mayon ning pigpoprotehira. Ako si Jesse Cruzan. Live hali digdi sa GMA Complex, Naga City. Ako man po si Rain Palino. Assessment sa danyos kan bagyong awring sa Kabicolan, ginibo kan Office of the Civil Defense Bicol. Uyan report ni Charm Rahiles. Padagos ang ginigibong assessment kan OCD Bicol sa mga danyos na winalat kan bagyong awring sa Kabicolan. Sigun sa OCD Bicol, ang mga probinsya ni Sorsogon asin Masbate pasana ang nagsumitir sa saindanin report katakod kan danyos kan bagyo. Pero meron tayong isang minor landslide incident, possible naman po yung daan, doon po yun sa Magallanes, Sorsogon. Pigahal at paman ka nahen sa report gikan sa probinsya nin Albay, huli ta igwang man subuot ni nairehistrong insidente nin pagbaha sa Islang Banwaan kan Rapu-Rapu. Kinumpirma man ni Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO Chief na si Dr. Cedric Daep na nangyari ang pagbaha sa Barangay Karakaran, Rapu-Rapu, Albay. Basado sa initial na assessment, anday natapos na konstruksyon in patinampo sa lugar ang rason kan baha. Sa Catanduanes, may mga reported man na pagbaha asin landslides, alagad da ipasubuot nagsusumitir nin official na report ang probinsya sa OCD. Ang probinsya kan Camarines Sur, medyo nadidipisilan man subuot na magkolektar nin datos sa naging danyos kan bagyo. Sa taho kan mga nai-report na danyos, mayo man subuot reported na binawian nin buhay durante kan bagyong awring. Thankfully, wala pong dead, missing, and injured as of today po. Ini si Charm Rahiles, Balitang Bicolandia. Pirang lugar sa Bicol, binaha huli sa pag-ura na darakang bagyong awring. Uyaan report. Kabali sa mga binaha sa Sorsogon and Bacon District na sa presente na aagihan na. Ang tinampo sa Barangay Buenavista, napanumanin laboy na darakang tubig baha, natulos piglinigan kan mga residente asin opisyal para maagihan kan mga motorista. Nag-apaw man sa tinampo ang tubig baha sa Barangay Sawanga asin Sawanga National High School. Siring man sa temporaryong tulay kan tawong sa Banwaan nin Bulusan. Sa Banwaan nin Bulan, nag-apaw man ang spillway sa Barangay San Ramon kung sa inag-abot sa tabay ang tubig baha. Ninhuli ka ini, naging dipisil sa mga residente ang pagluwas asin paglaog sa saindang barangay. Mantang ang gabos na lunandan, day makaagi ninhuli sa kusog kan agos kan tubig. Sa presente, mayo pang natatalang lugadan o nagadan sa probinsya kan Sorsogon. Makaliis ang mga pag-ura na darakan bagyong awring na mateanan pagbaha sa pirang hababang lugar sa Camarines Sur. Sa Banwaan nin Karamoan, nagbaha sa Barangay Binanwahan kung sa inapektado ang nagkapirang harong. Alagad sigun sa Karamoan MDRMO, tulos man ining naghupa. Mientras tanto, nag-apaw man ang tubig baha sa sarong tinampo sa Barangay Kinalansan, San Jose. Ini si Rain Palino, Balitang Bicolandia. Maritime Police sa Camarines Sur, nagpanauning food packs sa stranded passengers sa Pasakaw Port. Uyan report ni Charm Rahiles. Pinhuli sa Tropical Depression Awring, magkapirang pasahero ang stranded sa Pasakaw Port, Camarines Sur. Alaga din mga good Samaritan na police sa Banwaan, nagpanaong food packs sa mga stranded individual.
na-notice namin na walang mga ano yan, binigyan namin ayuda ng bigas, isda. Sigun Kichokson, kan mahiling nindaan na stranded ng mga pasahero, nahirak sinda sa mga ini. Rason nga nin magdesisyon sindang magtabang. Kung marurumduman da imababa sa 10 katao ang na-stranded sa Pasakaw Port, puon ka na kaaging simana asin kadaklan sa mga ini, gikan sa Burias, Masbate. Sa panahon manin katibaadan, da imanin nigaran na dakulpaan may karahayan buot na andang magtabang sa mga nangangaipo. Kaibanan si Gerald Gindia, Charm Rehiles, Balitang Bicolandia. Iriga City nakapasar sa ebaluasyon kang DILG sa ginibong road clearing operations. Uya ang report. Ginibo na ang road clearing evaluation sa syudad nin Iriga. Sigun sa mandamiento kang gobyerno nasyonal, dapit sa pagsasaayos ka mga mayor na tinampo sa nasyon. Sa ibong kamaraot na panahon, para sa barangay San Isidro, day subuot ini naging kaulangan tanganing mautob ang mga lakdang sa pagpapakaraykan sa indang lugar. Magpuan po kan pinag-implement kan national government ining road clearing operation, talagang pinagsumikapan na po kan sa kuyang barangay, lalo-lalo po ang barangay council para po todo-todo na ipaisi sa mga tao na talagang importante ang road clearing operation. Kan nakaaging bulan, ipinagbawal na ang mga tricycle sa mga mayor na tinampo asin ang barangay San Isidro. Naging stricto man sa pagtanggal ka mga obstruction sa tinampo, arog ka mga extended na canopy o atop ka mga salit na tindahan asin ang pagsita ka mga illegal parking. Iguaman subuot mga residente na dainang gadtulos nagtugot sa mga pagbabaagong dara kan siring na lakdang. Dai man talaga na hali na igwang dipisilo na kaulay ang mga taga San Isidro, pero sa malumanay na paraan nakakaulay mi pa gurgatingay para maintindihan ninda kung ano po yung bawal asin dai dapat. Matapos ang pirang bulan na pagpapautob ni mga lakdang dapit sa road clearing igdi sa Iriga City, ugmama na iniheras kang LGU Iriga na ang syudad nakapasa sa ginibong road clearing evaluation. Kay Baran si Jovelo Biso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Dead on the spot ang daipa na bibistong rider matapos ining mahulog sa ampas na may rarom na 40 feet sa Purok 2, Budjao, Daraga Albay. Sigun sa pulisya, self-accident ang kausa kan pagkakahulog sa ampas asin dagos na pagkagadaan kan lalaki. Basado sa investigasyon, nakainuman rider asin posible subuot na daika ini na riparo ang ampas. Ninhuli tamayong ilaw ang motorsiklo kay ni. Nakuaman sa pinangirihan kan aksidente ang cellphone kan biktima na naka-on ang flashlight na posibleng ginamit kay ni na ilaw mientras nagbibiyahe. Bagong museo sa Banuan ni Nabua, Camarines Sur, tampok ang historia asin kultura kan rinconada. Uyan historia ni Catherine Henry. Nakabago asin enot na museo para sa kultura kang Rinconada District. Ini ang Museo Rinconada na yaon sa laog kang Camarines Sur Polytechnic Colleges sa Banuan ni Nabua. Obheto kang museo na urug pang ipabisto ang mga kanta, artes, baile, pagkakan asin mga personalidad na nagtaong onra sa Rinconada District. Marami po tayong matutunan at makita rito na talagang pwedeng may pagmamalaki natin bilang isang taga Rinconada. Tampok man sa Museo Rinconada ang mga produkto asin turismo kang kada banuaan sa distrito, magin ang gibukan IPs, siring na sa nakang agda tabang non tribe. Sigun ki Dr. Choi Kadag, kan siya inaguraran komo presidente kang institusyon, parte kan sa iyang agenda ang makagibuning paagi na matawan atensyon ang pagpalawig kang kaaraman kang mga estudyante asin para tukdo dapit sa kulturang Rinconada. My dream, one of my dreams for CSPC, and that is to establish a cultural hub, no, for the Rinconada district. Saro sa ibinida ka Museo Rinconada kang CSPC ang artwork na dati nang itinampo kang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ang artwork na yan gibo kang buhino na si John Jeff Camasis. Ang hyper-realism art na gibo ni Camasis, nagguno ning atensyon sa social media ninhuli sa makatotohana na painting na may titulong Leaves 1. Sa presente, ang artwork nagkakantidad ng 80,000 pesos matapos ang bidding kaini sa Museo Rinconada.
Bukas ang Museo Rinconada Lunes hasta Biyernes, asin libre ang entrance fee. Pagirumdum kan CSPC na inoobserbaran ang striktong safety protocols kontra COVID-19. Kaibanan si Jovello Biso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Liwat na ang napailawan ang pinakalumang lighthouse sa probinsya ng Camarines Norte na makukuha sa Canimog Island sa banwaan ng Mercedes. Matapos ang haloy na panahon na madiklom ang nasabing lighthouse, natakodan na inining solar lights kung sain mismo mga personahes pa kang Philippine Coast Guard ang nagtakod kaini. Ang lighthouse nawaran ng ilaw matapos ining maraot ka mga nag-aging bagyo sa probinsya. Ang pag-ayos ka nasabing lighthouse na realisar matapos ang pakikipag-koordinar ka Mercedes LGU sa Philippine Coast Guard kung sa'in obheto ka ini iyo ang matawan ng pailaw ang mga parasira na nag-aagi sa kadagatan na sakop ka Mercedes. Mas kumbaga sa ano, mas moderno si kinakabitinda saka iba pa lang talaga ang aparato na hiling ko. Kaya pasalamat din ako ta nakabita na ta yan po ay haloy ng hinahinging mga paralawad din sa mga. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Anyos na lalaking nahampang sa kasong panhaabon, arestado sa banwaan ng Bula, Camarines Sur. Ini asin iba pang police reports, Aramon Ki Char Mahiles. Arestado ang sarong 29 anyos na lalaki sa Lindong Kanmandamiento de Aresto sa Barangay Fabrika Bula, Camarines Sur. Sa nagunong impormasyon kan GMA Regional TV, sinasabing naarestar ang sospek ninhuli sa kasong panhaabon. Sa ngunya, nagtitinir na ang sospek sa kustudiya kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Sa banwaanwan nin Ragay, Camarines Sur, sarong 61 anyos na lalaki man ang arestado ninhuli sa pagbalgar sa RA 10951. Sigun sa report, nasa kustudiya na kan Ragay MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon, mantang igway ning piyansa na nagkakantidad nin labi 3,000 pesos. Mientras tanto, nangangapodan man ang pamilya kan sarong missing person sa syudad nin Iriga. Ang nawawarang persona binistong si Janice Espino Afuang kan Barangay San Isidro. Sigun sa pamilya, huri subuot ining nahiling kan Disyembre 23 kan nakalihis na taon sa sarong kakanan kataid kan Barangay Hall. Para sa mga igwanin impormasyon kunhain si Janice Espino, pwedeng makipag-koordinar sa mga otoridad asin sa iyang esposong si Jason Afuang. Ini si Charm Rehiles, Balitang Bicolandia. Wastewater Treatment Facility kan Sanitary Landfill sa Naga City, operational na. Uyan report ni Rain Palino. Tanganing maibitaran ang pagkakaigwang polusyon sa tubig, padagos ang Solid Waste Management Office sa syudad ni Naga, kan pagpapagayon kan mga pasilidad sa Sanitary Landfill. Ngunyang aldaw, sinabi ni Solid Waste Management Officer Engineer Joel Martin, na padagos ang saindang koordinasyon sa DOST para ipatest ang tubig sa bagong Water Waste Treatment Facility. Obheto kan nasambit na pasilidad, nalinigo ng tubig tanganing masara ang chemical compounds na delikado sa tao. Kabalidigdi ang mga metal as in lishe, umoys na hali sa mga basura sa Laogan Landfill. Na nagre-recirculate kami, pigihiling mi po si mga parameters, tanganin po na masiguro mi na sigabos na mga na tubig na na-process na acceptable na po siya. Gusto pong sabihin, at least class C, pareho po kang Naga River water quality. Sa paaging inima, asiguran na malinig ang tubig na mabulos, pasiring sa mga salog, siring na Kanyabo River. Apwera kaini, sinabi man ni Martin na dakulang tabang ang bagong pasilidad para mabawasan ang pag-alis ngaw kan parong kan mga basura. Puon subuot kan maitugdok nindaan Water Waste Treatment Facility, nanotara ninda na mayo naman nakakaabot na reklamo sa saindang opisina manungod sa parong. Although may daily cover po kita ng daga sa basura, 6 inches po ang hibog niya. Dawa po, 6 inches siya, napipenetrate pag-rare siya kan si rainwater. Oras subot na maitest na ang tubig digdi asin maaprobahan kan ni OST, pwede nang paluwason ang water waste pasiring sa mga salog. Kaibanan si Joel Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Mga presyo kan barakalon, halangkaw, alagad mantinido. Mga paratsyenda, mawot na magbaba ang presyo. Yan ang tinutukan live ni Charm Rahiles. Charm.
Jesse, epekto ni COVID-19, padagos pamang namamatean, urug na kan magkapirang paratsyenda sa syudad ni Naga. Pagbabanin presyo ni mga barakalon, pighurot. Aminado ang magkapirang paratsyenda sa Naga City People's Mall na padagos ang sa indang pagsakit huli sa pandemya. Inikatakod paman kan nagsasakat na presyo kan mga barakalon asin pagluya kan sa indang benta. Ang paratsyendang si Jackie Perez, aminado na sa sakit kan buhay ni Dangunyan, mayusin ng stable na benta. Si daily niya, nakuha may pang-benta talaga. Pero sa mga day na talaga. Sigun ki Jackie, naglalaom sinda na mababa na ang presyo kan mga barakalon na daisa na magiging paborable sa saindang mga paratsyenda kundi maging sa mga parasawod na maot makatipid sa saindang panurual daw na gastos. Dati, nag-50 lang ang mingo niyan. Nag-tas-tas na makamita. Talagang gabus na nagmarahal. Sigun man ki Alcy Ferolino, may kakanan. Kung dati na pagkakanigunyaan sa iyang budget sa sarong aldaw, munyan abunado pa subot siya. Alagad sa ibong kaini, dakulaan sa iyang pasalamat na daw ang nagmahalan preso kan sa iyang mga kakanon, yaon man girarayan sa iyang mga customers. Mientras tanto sa presyo nin mga gulay, patatas 120 pesos, repolyo 120 pesos, carrots 100 pesos, broccoli 200 pesos, sibuyas asin bawang 120 pesos. Sa presyo nin sira, galunggong 180 pesos, matangbaka 200 pesos, bisugo 280 pesos, lapu-lapu 320 pesos. Ang presyo man kan karaneng urig nagtitinir sa 320 pesos, ang baka 380 pesos, mantang 190 man ang karaneng manok. Sa presente, sigun sa Market Enterprise and Promotions Office o MEPO, Price Monitoring Council na si Jude Ray, mayo pasubot sindang simbag tanganing mapababa ang presyo kan mga barakalon sa merkado. Naglalaungan subuot ang mga paratsyenda asin mga konsumidores na sa ibong kaini magkakaigwang resolusyon ang mga kinauukulan sa syudad ni Naga. Balik sa imo, Jesse. Dos Mabalos Charm. Nagpatanid ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa publiko dapit sa mga peking COVID-19 RT-PCR results. Ini makalihis na makaresibi subot ang ahensya nin reports asin kopya kan mga pigpeking resulta kan swab test. Pinapagirumdom kan DOH-5 na sa tulong lisensyadong laboratory sa Bicol sana magpatest, particularmente sa BRDRL sa Legazpi City, BMC sa Naga City, asin Metro Health Specialist Hospital sa Sorsogon City. Ang mga madadakop na nagsusumitir asin nagigibong peking RT-PCR results posibleng makasuhan sigun sa Section 9B kan RA 11332 o ang Law on Reporting Communicable Diseases. Padagos pa ang paglangkaw kan numero kan mga tinatamaan kan COVID-19 sa bilog na kinaban. Sa Kabicolan, 5,906 na ang nagpositibo sa COVID-19. Uyan report ni Jesse Cruzat. Sa tala, kan Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, nagabot na sa 111,720,297 ang kaso ng COVID-19 sa enterong kinaban. 63,016,510 ang nakarecover sa nasambit na helang, miyantras suminabot naman sa 2,474,112 ang binawian ng buhay. Sa Pilipinas, nasa 564,865 na ang kaso ng COVID-19 basado sa pinakahuring tala kan Department of Health. 522,941 ang naitalang narahay sa helang, asin 12,107 man ang binawian ng buhay. Sa South Luzon, uminabot na sa 105,901 ang nagpositibo sa COVID-19. 100,824 ang nakarecover, asin 1,774 man ang nagadan. Mientras tanto, sa Kabicolan, 5,906 na ang nagpositibo sa COVID-19. 5,388 ang naitalang narahay sa nasambit na helang, mientras 164 man ang binawian in buhay. Igwa naman na total na 2,447 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Camarines Sur, 1,367 sa Albay, 787 sa Masbate, 733 sa Sorsogon, 287 sa Camarines Norte, asin 224 sa Catanduanes. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Ini
I-solve our contact tracing app kan siyudad ni Naga epektibo sigun sa gobyerno lokal. Uya ang report. Sa sarong entrevista kay Allen Rayo Danga, tagapagtaram kan LGU Naga, sinabi ka ininan dakulang rason ang paggamit ng QR code sa day pagkakatalaanin kaso ng COVID-19 sa siyudad ni Naga sa laog ni limang aldaw. Magpuon subot kan Disyempre, mas naging aktibo ang LGU sa paggamit kan i-solve our contact tracing application. Apwera kaya sa pag-monitor ka mga individual na naglalaog sa mga establishmento, tulos na nanonotify ang sarong individual kung siya close contact ang sarong pasyente sa paagi kang text message. Nagpipili kita ano kang pwedeng i-notify based duman sa most probably may halang kauna exposure sa pasyente base sa oras, sigun sa oras. Sigun sa iya, nahiling niya ang pagiging epektibo ka nasabing contact tracing app puon kan ini naging mandatory na. Sino mismo kumbaga in the event man na nahawa ano maski nga dahil na pig swab dahil na pig check siya mismo maingat ano pig asiguran man ni Rayon Danga ang confidentiality kan identity kan mga nagiging primary as in secondary contacts. Kaibanan si Gerald Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Sa Barangay Antipolo sa Bao Camarines Sur, patok na pasyaran ngunyan kan bikers, joggers as in nature lovers ining manrong o view. Hindi kaya subot may hiling ang view kan Mount Asog, Mount Masaraga, Mount Isorog as in Mount Mayon, urog na kon magbisita ig dinin amay. Hali sa sentro kan Baaw, 10 to 20 minutes ang aabuton, antes makasakat sa lugar gamit ang motor o bihikulo. Libre man ang pagbisita digdi. Pwedeng magkape o magpiknik, alagad pagiramdom sa publiko, na i-practice ang clay go o clean as you go, tanganing maasigurar na mamantinir ang kalinigan kan lugar. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Honesto ang tricycle driver sa Nabo at Camarines Sur, pinag-uurgulyo kan sa iyang mga kahimanwa huli sa magkapirang beses na pagbalik kaini ka mga napupurot na gamit. Uya and report. Urgulyo ngon yan ka mga taga-Kagas Lourdes yang Nabo at Camarines Sur ang 33 anyos na trike driver na si Emilio Morales o mas bistado bilang Bunsoy. Si Bunsoy kaya, pirang beses na subuot nagbalik ka mga napupurot niyang gamit. Ang pinakahuri niyang pag-surrender kang napurot na pitaka sa Nabwa Police Station, ikinaugma ka mga netizens kang ini-post sa social media. Sigun sa iyang ama na si Presilio Morales, dakulang onra na maging magurang kang honestong si Bunsoy. Maging huwaran ang aking anak sa mga kabataan sa ngayon na panahon. Hindi lang kabataan, kahit matanda, pag napulot nila ang items na hindi nila sarili, dapat isauli sa may-ari. Sa ibungkan sa iyang edad na 33 anyos, nagpursige si Bunsoy na magtapos sa kursong education kan nakalihis na taon. Sa ngunyan, nagkakayod siya ng tricycle tanganing magtaon ng dugang na suporta sa iyang mga magurang mantang igwa pang pandemya. Iniing kaminarman ni Bunsoy na ipadago subuot kan lambang saro na maging maray na tao maski may mga kadipisilan sa buhay. Sa pagmati ko, maurag ta unang-una po nakaka-inspiration ako sa mga tao na ining mga gamit na isusurrender ta suman sa mga agadiri. Kaibanan si Jovel Obiso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Pigpuot na nakang Philippine Statistics Authority o PSA sa Ginubatan Albay ang Step 2 registration kang sa inang gradual rollout kang Philippine Identification System o PhilSIS. Sigun sa PSA Albay, sa mga maawot magparehistro, kaipuan munang magduman sa registration center as in maghalating text message para sa kumpirmasyon. Ang scheduling system ginibuman sa pag-iingat as in sa pag-utob sa health and safety protocols ka nasambitan ng opisina. Magiging katuwan kang kapulisan sa probinsya ng Camarines Norte ang perang rider groups sa probinsya para sa ibubungsod no Plantinampo. Sa implementasyon kan programa, Master Bicomo Force Multipliers kan kapulisan and riders sa pagbantay sa mga tinampo asin pagrespondi sa mga aksidente asin krimen. Katakod ka inipig share to man ni Camarines Norte Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Guanamor na day maabuso kan riders and sa indang bagong responsibilidad ulit ang masairaro mo na sinda sa magkakanigong proseso antes na makalaog sa programa.
yung sick ang mga tao natin na gumamit ng kalsada. And at the same time, they can be the best sports multiplier. Sila yung magbibigay sa atin ng informasyon, ano ang nangyayari sa komunidad, kasi sila yung natin nasa kalsada. Partnership with Barangay Electrician Ordinance kan Siyudad ni Naga, pirmado na. Uyaan Report. Pirmado na ang partnership with Barangay Electricians Ordinance kan Siyudad ni Naga na pigpanday ni Konsehal Joselito del Rosario. Sigon sa iya, nanotara niya ang sakit sa pirang barangay pag-abot sa mga problema sa linya kan kuryente tuyong may mag-aging bagyo. Ninhuli ka ini, mauot niyang mas pakusugon ang koordinasyon kan lokal na gobyerno asin organisasyon kan mga barangay electrician para mas mapadalian sa indang operasyon urog na sa panahon ng kalamidad. Obheto ka nasambit na ordinansa na magkundisir ni mga seminar as in training para sa electricians, kaibanan ang Kasureco, as an Institute of Integrated Electrical Engineers o IIEE. Mapapalago ta po siya, mapoprofessionalize ang trabaho ninda, and mabawasan itong mga aksidente pag-abot ng panahon. Kanto po may mga ano tabi rin na mga instances na mga na-aksidente mga elektrisyan. Ang Pamayokan Committee on Task Force Ilaw and Tubig sa Barangay Balatas, aminado na may kadipisilan sa pagbalikan kuryente sa indang lugar, makaliis ang mga bagyo huli taduwasanaan sa indang electricians. Sa tabang subot kan bagong ordinansa, nagtutubod siya na mas mapapadali ang trabaho kan mga ini. Kulang, kumbaga, magiging training na magayang sa tuong electrician, maiwasan si mga pwedeng mga mangyaring alam kung makuryente ngayon dahil sa kakulangan sa knowledge pag-abot sa pagsakat sa sa kuryente. Sa 27 barangay sa siyudad ni Naga, igwasubot haros 70 barangay electricians. Kaibanan si Joel Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Formal lang nagtukaw sa pwesto ang bagong officer in charge kan Iriga City PNP. Ikinaugmakan sa iyang pag-iriba ang paglaag sa pwesto kay Police Lieutenant Colonel Paz Maestrado huli ta pagpapahiling subot ini kan Women Empowerment sa Uniformed Personnel. Mientras tanto, sa virtual turnover of command, pinasa na ni Lieutenant Commander Peter Triumphante kay Commander Rosie Ray Mosil ang responsibilidad como Commanding Officer kan Naval Reserve Center, Southern Luzon. Si Mosil ang namamayo o mamamayo sa mga programa, aktibidad asin koordinasyon sa mga kalamidad na imbelto ang Reserve Force kan Philippine Navy asin Marines sa Southern Luzon. Mapapasana all ka sa relationship goals kan sarong seaman asin law student sa Camarines Sur. Law books imbes na mga burak pinadara kaya como late Valentine's Day gift. Uyan istorya ni Rain Palino. Distance doesn't matter as long as you love each other. Ini ang pinatunayan kan long distance couple na si Annelie at si Eugene. Sa ibong kaya kan pagiging harayo sa kada saro, dainin da na lingawan ipahiling an sa indang pagkamuot, ngunyang bulanin mga puso. Istorya ni Annelie, sarong law student, dain niya subot hunao na makakaresibi siya nin kakaibang regalo, pirang aldaw makalisan aldaw nin mga puso. Imbis kayang regular na bukayan ito sa iya kan seaman boyfriend niyang si Eugene, nasa presente na sa Germany, nagkapirang law books ang sa iyang naresibi. Na talaga na, siguro mas okay kung ang i-gift ko sunod sa iya is itong mga katabang sa law school. Kasi inot na inot, mahal ang books. And sa panahon gano'n yan, kaya kumahan talaga magtipid na. Labiman ang kaugmahan ni Annelie. Dahil suboto na ang ma-viral ang sa iyang picture. Enot na nagkabisaduan ang duwa sa simbahan sa Kalabanga, kansinda high school pa sana. Kun kaya first love subot ni Annelie Eugene. Dahil man siya masakit sa part ko, siyempre busy maray sa law school, pero dahil mo mamamati ang oras na haluyo na kamong dahil magkaiba. Alagad kan ini nagsakay na subot sa barko, nagtapos ang sa indang apat na taong relasyon. Sa ibong kaini, liwat sindang pinagtagpo, makalisan anum na taon. As in dahil na pinalampas ang pagkakataon, na magkabalikan sa ibong kanperang kaulangan. Kaya miski pa may kaulangan, padago subot ang pagpupursige nindang duwa na patunayan na sinda totoong tinadhana. Pagirumdom ninda sa mga LDR couples asin maot maglaog sa LDR, kinakaipuhan lang ang komunikasyon, effort asin tiwala sa kada saro. Intindi din kaya ang kamusta kada saro na. Pero irespeto nindo ang kanya-kanyang dreams or goals, pero dapat supportive lang.
Ini si Rain Palino, Balitang Bicolandia. Yung istorya na yan ang nagpapahiling ng praktikalidad. Asin kadakol na naman sa satuyo mga kapuso ang mapapasana all sa LDR couple na featured story naman yan. Pero dyan, Jessie, gusto ko man makisana although man sa 19 years old na tig-feature ni Catherine. Itong mga realistic bagang dahon, sana all talaga igong arog katong talent na realistic. Grabe. Ang sa indang ginigibo. Martes, pasan na mga kapuso, arog na kaya ng satuyang mga istorya. Lalong-lalo na ngunya na aside sa pigsa-celebrar ta ang Hearts Month, Arts Month man ngunyan. Yeah. Kasi nabangan ninda sa aga, baka iguan na naman kitang bagong sana all story na makukuha. Ayan, bueno! Madadalan ang episode na iniasin iba pang lokal na bareta sa official website kang GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man po kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV. As in, click and subscribe button para sa pinakamainit na bareta, hale sa manibaybang rehiyon. Ninhuli to sa GMA Regional TV, local news matters. Asin niya ng pinakadakula, asin mainit na bareta sa Kabikolan. Ako si Rain Palino. Diyos mabalos sa indong pag-antabay, pati na sa mga kapuso niya tong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako si Catherine Henry. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, nin buong puso para sa Pilipino.